Väärtusmaailma puhul on võib-olla asi natuke lihtsam, tavaliselt teatakse, mis on see klientide see väärtusmaailm, aga jällegi on väga keeruline vahel paika panna seda, et aga mis konkreetselt see väärtusmaailm on, et need inimesed, ütleme, sõidavad jalgrattaga, nagu siin pildi peal näha on, aga et mis nad on, kas nad on siis nagu padurohelised või on nad lihtsalt need, kes tahavad enne nagu trenni teha või on nad lihtsalt need, kellel vahele meeldib sõita jalgrattaga, siis siin on nagu väga suur erinevus ja millist ratast nad tarbivad. See küsimus, mida küsida selle jaoks, et välja selgitada brändi väärtust on, millised on need põhilised elemendid, mis teie maailmas tunde tekitavad, ehk siis need põhilised elemendid. Ja siin peab olema nüüd siis, kas see on siis väike jalajälg, kas see on nagu mingisugune teistsugune hoiak, kas see on mingi, ma ei tea, vajadus lihtsustatud asjade käigu järele, vajadus mingisuguse teistmoodi lähenemise järele, et siin nüüd saab ära mainida täpselt need asjad, aga tuleb just rõhutada seda, et mis on need põhilised elemendid. Et kui me räägime nüüd kõike, et me tahame seda, siis väga suur oht on, nagu ütleme, kui me vaatame rohelist maailmavaadet, siis siin ongi jälle rohelised, aga rohelised võivad olla seinast seina, et põhimõtteliselt, kui me ütleme, et roheline maailmavaade, väike jalajälg, see ei ütle mitte midagi. Tuleb rääkida põhilistest elementidest. Teine küsimus, mida võib-olla süksel puhul küsida, kui on vaja välja selgitada brändi väärtusmaailma, on siis millised on need seisukohad, millest te ei loobu. Jube keeruline. Millised on need seisukohad, millest te ei loobu. Ja siin on nüüd ütleme jällegi vaja nagu kellegiga vaidlema hakata, aga siin piisab lihtsalt sellest, kui sa nagu oletad või kui sa fantaseerid, et mis siis nüüd on need seisukohad, eks ole. Et siin näiteks Ampler Bike on siin pildi peal ja Ampler Bike, tema brändi nagu point on see, et tavaline meesteratas, mis on väga šikk või naisteratas, mis on konservatiivse klassikalise kujuga, võib olla täpselt sama hästi elektriline jalgratas, mis aitab kaasa sind, kui sa väntad. Ta ei lükka sind ise edasi. Sest kui me teame, et millised näevad need Hiinas ja ma ei tea, Itaalias igal pool mujal toodetavad elektrirattad välja, siis nad on ikkagi suhteliselt sellised monstrumid ja kui sa sellega sõidad, siis ta karjub kogu aeg kõva häälega, et mina olen elektriratas. Siin on täiesti teistsuguse hoiakuga tehtud ratas, kust ei saa üldse aru, et ta elektriratas on. Ja kui me nüüd vaatame, et millised on need seisukohad, millest see inimene, kes siin praegu sõidab, millest ta ei loobu, siis on see, et ta peab olema stiilne. Ta ei taha mingil juhul sõita mingisuguse asjaga, mis karjub, et mul on siin aku, mul on siin laadja, mul on siin mingid jämedamad torud, jämedamad asjad, jämedamad tükid siin küljes ja siin on mingi, ma ei tea, võimas, mis asi siin sees on, ehk siis see on tema seisukoht, see on tema hoiak, ehk siis mingi seamless lähenemine, seamless technology ja muideks Amplerid tehakse siin samas Eestis ja hakkasid kutid tegema garaažis lihtsalt seda oma nägemust realiseerima ja praegult müüvad üle maailma erinevates riikides. Väga kihvt, väga lahe, minge vaadake Ampler Bikesi lehelt ja sealt on nagu tunda seda, milline see väärtusmaailm siis on. Ja üks asi on see, et mis tunne on tarbida seda toodet. Et siis seal peab olema mingisugune tunne ja see tunne sobib nüüd sinna väärtusmaailma. Nii, vaatame lühidalt üle veel selle, et mida ma näen, mis on tavalised vead, mida pakutakse ja mida tegelikult ei tohiks nii väga nagu rääkida ega vastustena kirjutada, siis kui me räägime väärtusmaailmast. Professionaalne, uudishimulik, pühendunud ja parim. Klišee. Professionaalne. Mida see tähendab professionaalne? Kas see tähendab seda, et aga teie konkurendid ei ole professionaalsed. Nad on ikka totaalsed idioodid. Nad ei saa ju üldse aru, mis nad teevad. Aga vaat meie oleme professionaalne, nii et see sõna ei ütle mitte midagi. Uudishimulik, see on jälle midagi, mida kasutatakse, see on nagu mingitel hetkedel on tehtud hästi palju neid väärtusmaailma kirjeldusi, kus siis on imetud pastakast neid sõnu välja, tegelikult neid sõnu võib olla vähe. See kirjeldus peab olema selline, et ta on unikaalne ja eristuv ja sa saad tõesti aru, et sellel brändil on eristuv väärtus. Mida rohkem kasutada klišee sõnu, seda mõttetum on paika panna brändi väärtusmaailma.